wabona ukuba makabize elinye isosha elizoncedisana nomzekezeke. Mfana ndivile uba ufuna isibani man, and ke ngoku ndifike inkabi yam ngonishene esisidinga sengumzekezeke. Ndiyabulela kakhulu Tanganyama tata undinikeza isibani. Kwezi zibani zinqabe kangaka eqa ingxaki ngonyinye tata ngwane ubuhlala phi. Ngake mfethu ke ngeneni kwakho uyamfulwatha into zompimba and akho buyelamba kubalekeki mphela yabo. Akhuleka Tanganyama awuphethe mna izinto zoba-trend so plus Ngake ngithumela umzekezeke azokulanda ke yabo. Sure school. Ndiyakuya school man ngoku man ngifaka inamba ke WhatsApp man school. Khona ithinde imali school man ngoba likhaya fanele siyakhona namhlanje kaloku ithinde imali. Hello. Hello. Hembeso awuneqolo into eyenzekileyo. Ndifundini ndisahamba izolo ndidibana nomntana ndithe ndisaya kumavesta ngapha yafundini ndomnika imali yakhe ndadibana nomntana omhle kanjani ngesumi yabona nto wa liphakade lam. Phakade lakho uzowenza njani mfondini ngolitha? Litha akhawumi ngolitha man. Hembeso ikhona ingxaki. Yintoni ngani mfondini? Andilazi igama lakhe, andimazi nobuhlalaphi, andinayo nenamba yakhe. Yho, hayi soze umthole mhlobo wami. Soze umthole. Beso yabona le nto idinga ifeke. Intoni? Hayi, phandle kodwa apha endlini bawethu. Phandle. Ndambalisela uMbesuma ngobuhle bentokazi endandidibene nayo ngezolo. Beso andiyazi noma ndithini mfethu ndiyephi kodwa ndifuna ndincede Beso simkhangele lo mntana. Ejojo mnganam uyayazi le nto uba ithetha ukuthini? Efondini kuzomele senze i-double date ifondini izoba ndim nokuhle ibe nguwe nale ntombazana yakho ungayaziyo noba ihlala efondini senze i-double date upikniki. Kuhle ungenaphi yabona ke ngoku uyayichamela ke ngoMbeso uyayichamela kuhle ungenaphi kule nto ekho ngawe le nto mani ingam. Besuma mani Ola shota. Inoba lo muntu ndimkhangelayo na mana azithini ngalo Western nami ndikhona umuntu obetheza uzondithatha kanjani apha. Lahamba ixesha umzekezeke elinde umlindo, kanti umlindo ngulo osecaleni kwakhe. Wes bamfethu mali lo muntu lo nenamba yakhe man khona umfonele. Abwepha uthi are ngefoni yakho ngo Isibani mandini uwelo mzekezeke kuthiwa mazondilanda apha. bra ndim zaza bra ndim bra. Bekutheni ungatsho nokunini insimi apha na uphambene? Bra bala bengakwazi bra man ngiyakwazi man bra man. Xa lo muntu uza kuya mazi kawumazi Dibana abantu abenza izinto ezibheke ecaleni mfethu. Asiyami. sure. Yela usho ngestory sakho lewe futhi ufuna uyenza. Sephopho uba bengekho strong ngestory sami engekho kwalapha za. So ngasifuna magwala, asifuna impimpi. Ndifuna unditrovele oyithithayo ngoku. Phopho, nithatha kanjani? Khuleka uzogcwala ngami.
Ngolo nje. Ewe, Njani? nakho njalo. Ngani xesha man? Jongaphela mama kakhulu Budi cala nginceda umke nefoni yami. Thomi phola Thomi ndiyamazi shima. Yela. Lenivari ibusiso zethu iphethwe abazali izinto emayihlangano ngabalahli igazi lenivari Hey bra, dlalile. Wamkelekile efemini. Vusile. khule ngithanda ukubhekela umama umhlaba wasungishintsha the time ngithola le mali ngabona ubukhazikhazi omngekho kwelami ikasi ngahlangana nabezizwe ngamanye amaxesha ndandimane ndimcinga uThabo akwaba zange ahambe noMavesta esakhula. Ekhaba, ento zakho ezi. Mavest, umchithi. Ufuna ntoni? Mavest, ziselewe yapha. Usuhamba bezani. Ayibo ya Mavest, ayibo. Ingaba uMavesta wayengumhlobo kaThabo okanye wayemsebenzisa nje? Lowo ngumbuzo endandisoloko ndizibuza wona. Ningalamu, ukundihali. Ningalamu ukufuna i-down. Ningalamu, ufuna i-crown. Hey, agcona ngumaphuthinizi. I-26 ningalamu ufuna imali. Ngimiki